Buenas tardes, estimados ingenieros. Los saluda el doctor Javier Cabrera, quien soy director del Centro Médico del Consejo Departamental de Lima del Colegio de Ingenieros del Perú. Esta vez, nuestro informativo, que es Dr. SIP, vamos a darle a conocer de las actividades que realiza nuestro centro médico, ¿no? Este centro médico está dando beneficios no solamente al titular, sino a los esposos o esposas, cónyuges de los ingenieros, hijos y padres y suegros, ¿no? Dentro del centro médico tenemos diferentes servicios. El de oftalmología, que hace diferentes actividades, dentro de ellos como es la medición de vista, fondo de ojo, ¿no? Y para niños también, ¿no? Tanto adultos y niños. El servicio de medicina general, que hace una evaluación y despistaje clínico de las diferentes enfermedades. Muchas de ellas son para encaminarlas a un especialista debido a que, digamos, depende esta enfermedad, ¿no? También tenemos el servicio de laboratorio de análisis clínico, que funciona todos los días en la mañana de 9 a 11, porque casi todos los tipos de análisis deben ser en ayunas. Por esa razón es que se pone en ese horario, ¿no? El servicio de odontología tenemos todos los días, tanto en la mañana como en la tarde y los sábados en la mañana, ¿no? Hacemos curaciones de resina, prótesis parciales removibles, ¿no? Curaciones estéticas, coronas estéticas de porcelana, puentes fijos, en fin, atenciones para niños, una múltiple de tratamientos que pueden encontrar por odontólogos que casi todos somos especialistas, ¿no? Este es nuestro horario. Como ustedes verán, tenemos la atención de lunes a sábado, tenemos tanto el turno de la mañana como el turno de la tarde. Contamos con una cómoda sala de espera, en la cual ustedes pueden entretenerse con un televisor amplio de plasma y bueno, mientras van esperando su turno, ¿no? Nuestro centro médico está acostumbrado a realizar campañas, ¿no? Campañas casi semanales, y estas son a un bajo, muy económicos, a un bajo precio, para que pueda ser accesible a la mayoría de los pacientes, ¿no? Estas son algunas de las campañas que hemos hecho recientemente, como el descarte de colesterol, hipertensión y descarte de diabetes. Esta es una de las últimas que hemos hecho, que es despistaje de densitometría ósea, ¿no? Importante para personas mayores de 50 años, ¿no? Sobre todo en las damas. El despistaje de colesterol, diabetes, como le mencioné, ¿no? Contamos con un laboratorio equipado para que los resultados salgan inmediatos, ¿no? Campañas externas, en la cual hemos hecho visitas a nuestro club campestre, en la cual hemos también acogido los niños para que puedan, digamos, compenetrarse con nosotros, que muchas veces ellos sienten el temor, ¿no? Entonces, muchas de estas campañas externas nos ayudan, que son realizadas en el en el club campestre de Chosica. El servicio de odontología está equipado para realizar todos estos tipos de tratamientos que ya les mencioné, y bueno, nosotros los esperamos gustosamente, a la cual yo pertenezco especialmente. En fin, es lo que nosotros presentamos, ¿no? A continuación, vamos a hablar del tema de hoy día, que es el bruxismo, ¿no? El bruxismo es el hábito en la cual, de una forma inconsciente, nosotros empezamos a frotar los dientes y como consecuencia empezamos a desgastar los dientes. Y como verán en esta imagen, prácticamente los dientes se van achicando, acortando, y van a tener diferentes consecuencias, ¿no? Causas no existen exactamente, ¿no? Pero el estrés y la ansiedad aumentan, ¿no?, su intensidad de este bruxismo. Este bruxismo, aparte de que te desgasta los dientes, también hace unos desgastes a nivel de cuellos, en la cual se crea o se siente una sensibilidad cuando tomas algo frío o caliente, que más adelante vamos a presentar una diapositiva de ellos, ¿no? Existen teorías que explican esta patología, ¿no? Por ejemplo, el trauma oclusal. ¿Qué es el trauma oclusal? Cuando
tenemos un engranaje no adecuado, no armónico, ¿no? Tenemos un engranaje pero dificultoso, ¿no? Que por ahí debe de engranar en una manera traumática. Entonces se acomoda los dientes de arriba abajo de una manera traumática, quizás por un diente girado, un diente extruido o una curación mal hecha, una corona que está muy grande. Esas traumas oclusales son lo que ocasionan el bruxismo, ¿no? Lo que más, otra de las causas es lo que más está en común ahora es el estrés, ¿no? El estrés es una de las causas, digamos, que mayoritariamente se presenta en nosotros. ¿Por qué? Porque el estilo de vida que llevamos, ¿no? Mayormente es un estilo de vida muy rápido, no hay mucho descanso. Cada persona casi tiene no solamente un trabajo, sino tiene 2, 3 a la vez, y entonces la presión que hacen estos trabajos en una manera simultánea en algún momento hace que la persona viva en estrés, ¿no? O lo que a veces estudian y trabajan, ¿no? También tiene este tipo de estrés. Los niños, ¿no? También viven estresados porque muchas veces no viven todo el tiempo con sus padres y sienten alguna, digamos, presión, alteración en su estado emocional, ¿no? El trastorno de la personalidad, ¿no? La ansiedad, ¿no? Muchas veces también la posición al dormir, ¿no? A veces nos acostumbramos ahora a dormir con la televisión y al estar frente a la televisión, en un momento dado, sin darnos cuenta, nos quedamos dormidos y no tenemos una posición adecuada del cuello. Eso también son uno de los factores que ocasiona el bruxismo, ¿no? Consecuencias del bruxismo. Ya lo mencioné, ya lo enseñé, pero en las zonas de los dientes posteriores hay desgastes, ¿no? Como verán, en las puntas, las cúspides, las molares, que son los dientes posteriores, se van aplanando, se van desgastando. Y aquí vemos unas figuras comparativas, ¿no? En la cual vemos un diente normal, una muela normal, con toda su anatomía intocable, hermosa, ¿no? Y un diente que tiene bruxismo, ¿no? Que toda su zona de masticación está totalmente lisa, plana. Eso es como consecuencia de estar frotando, apretando, ¿no? Y lo que les mencioné hace un rato, ¿no? Los cuellos. Miren los cuellos cómo prácticamente se deterioran, ¿no? Se van haciendo unas zanjas, unas ranuras en la cual va llegando a estar muy cerca al nervio principal, a la pulpa, y esto genera que uno sienta sensibilidad, ¿no? Cuando toma algo frío, calor, dulce, ácido, sienta esta sensibilidad. Esto es porque uno aprieta los dientes intensamente y al apretar a nivel de los cuellos se van, digamos, desprendiendo los prismas que tiene el tejido duro que protege el diente, que es el esmalte, y forman estos cuellos. Si el dentista no está capacitado para detectar la causa de esto, porque muchas veces lo confundimos porque frotamos muy fuerte el cepillado o porque quizás hemos acostumbrado a comer, tenemos hábito de comer cosas ácidas, que antiguamente se creía, por eso curamos, restauramos, rellenamos esto, y si no curamos el bruxismo, nuevamente estas restauraciones se caen, se pierden. Por eso hay que tener una minuciosidad en su diagnóstico. En el bruxismo, que es al apretar los dientes, trabajan dos músculos principales, ¿no? El músculo temporal y el músculo macetero. Estos músculos son los que intensamente trabajan, son los más fuertes en la masticación y posteriormente quedan contracturados, ¿no? Esas contracturas generan molestia, dolor, ¿no? Son los músculos principales que trabajan en el bruxismo, ¿no? Este bruxismo se ocasiona, como le dije antes, en un momento, en una manera inconsciente, ¿no? Cuando dormimos. Y se bruxa o se rechinan los dientes, ¿no? Por un periodo más o menos de 15, y eso es mucho, 15 segundos, y eso es mucho muchas veces, ¿no? Yo los invito a ustedes a que aprieten los dientes lo más intenso que puedan por unos 5 segundos nomás. Y abran y ustedes sentirán o sienten, ¿no?, la molestia que hay acá en 5 segundos. Y ahora imagínense frotarlo o apretarlo por 15 segundos por 3, 4 veces en la noche. Todos los días,
de los años de su vida que han tenido, ¿no? Entonces, por eso ese es el desgaste que ocasiona, ¿no? Y la molestia que ustedes sienten al despertar. Son el frotamiento de los dientes que hacen esto de una manera intensa. Muy aparte, ¿no?, de los dientes existen otros síntomas, ¿no?, muy frecuentes. Y entre ellos les voy a describir algunos, algunos como son los dolores de cabeza. Sobre todo cuando uno se despierta, siente un dolor de cabeza, ¿no? Y a veces hay que descartarlo, ¿no? Puede ser por una presión alta, ¿no? Puede ser porque se está haciendo en esta época, pues, de invierno, ¿no?, por un resfrío, hay que descartarlo. Pero eso es uno de los síntomas que hay del bruxismo. ¿Qué otros síntomas hay? Dolor facial muscular, como les mencioné hace un rato, son los músculos principales, ¿no? El temporal y el macetero son los que trabajan y hay ese dolor, esa dolencia. Porque esto se repite todos los días, no hay control. Ustedes no se dan cuenta cuando lo hacen, ¿no? Dolor de cuello, de la espalda, ¿no? Porque los músculos también trabajan esto. Por eso en nuestras historias clínicas que tenemos en el centro médico, dice, ¿no?, ¿siente usted dolor frecuente al despertarse de cuello, espalda? Es porque, y si no dicen sí, es porque hay estos síntomas, mayormente que es el bruxismo. Muchas veces está relacionado a un nervio auditivo, ¿no? Y al apretar nuestra articulación se relaciona con ella, ¿no? Y a veces hay lastimación del oído y hay dolor, hasta a veces zumbido. Es porque no está bruxando, ¿no? No siempre, no hay que descartarlo, no siempre. Dificultad para abrir la boca, ¿no? Porque los músculos, como les mencioné antes, les repito, están contracturados, ¿no? Y no tienen fuerza para abrir, sienten molestia, sienten dolor para abrir, ¿no? El insomnio es otro de los síntomas del bruxismo, ¿no? Si es muy frecuente es porque están teniendo ese tipo de problema de bruxismo, ¿no? Otro de los síntomas es el estrés, ansiedad, la depresión, ¿no? Son síntomas muy cotidianos, lamentablemente en nuestro tiempo, ¿no? Casi la mayoría padecemos de esto. Y todo esto, digamos, emociones, los contenemos, los guardamos. Pero cuando dormimos estamos en un sueño profundo, en una manera inconsciente defogamos, apretando los dientes intensamente y frotándolos sin darnos cuenta. Es por eso, queridos amigos, si ustedes tienen algunos síntomas que ya me he mencionado, los invito a que nos visiten para poder descartar si usted es un bruxómano, ¿no? Y no tenga estas consecuencias, porque todo esto se puede subsanar, se puede controlar. El bruxismo puede tener una gran influencia en la irritabilidad del sistema nervioso central y en el mecanismo de iniciación de la jaqueca. Entonces, nuevamente les invoco la invitación a que puedan visitarnos. Si son ustedes portadores de dolor muy frecuente, de jaquecas, ¿no?, de migrañas, a una dolencia, ¿no?, cervical, de cuello, de espalda, puedan visitar, examinen sus dientes si están viendo que están como serruchitos. Esos son unos de los síntomas que podemos nosotros curarlos, ¿no?, controlarlos. Tratamiento, ¿no?, del bruxismo. No solamente en dientes, ¿no? Es también muchas veces una interconsulta con el fisioterapista, ¿no?, que les haga ejercicios, ¿no?, de terapia muscular, ¿no? En este caso muchas veces los kinesiólogos, ¿no?, nos ayudan en este tipo de terapia. Psicólogo, ¿no? El psicoterapeuta es el que hace de que pueda usted dominar su ansiedad, su estrés, ¿no?, su depresión, y pueda usted prácticamente controlarse sobre este tipo de dolencias mentales, ¿no? Muchas veces tenemos que ir acompañados de este tratamiento con fármacos, ¿no? Algunos medicamentos que deben de ayudarnos a controlar la dolencia, unos relajantes musculares, analgésicos, antiinflamatorios, ¿no? Eso nosotros vemos según la intensidad que tiene usted de bruxismo, ¿no? Estos tipos de dientes ya desgastados se pueden rehabilitar.
sí se pueden recuperar, ¿no? Acá vemos las diapositivas, cómo llegó el paciente a nuestra consulta y vean la diferencia de cómo quedan, ¿no? En su rehabilitación, en su restauración. Pues primero hay que controlar este bruxismo. Una vez controlado, ya empezamos la rehabilitación. Una vez culminada nuestra rehabilitación, como verán estos dientes hermosos que hemos puesto, tenemos que controlarlo. Y la manera de controlarlo es confeccionándole una férula de relajación. ¿Qué es una férula de relajación? Es un aparato que va en los dientes del maxilar superior en una manera de fricción para que ustedes puedan muchas veces dormir, si es que el bruxismo es nocturno, ¿no? Porque hay bruxismo diurno también. Esta férula se tiene que hacer en un articulador semiajustable. Los especialistas lo hacemos ahí. Porque a veces escucho, no doctor, a mí me hicieron rápido, me daban los moldes y me dieron de inmediato y no me costó tan caro. Eso no es un tratamiento terapéutico. Eso podría ser cualquier cosa menos un tratamiento de bruxismo. El bruxismo mayormente se tiene que hacer con un articulador semiajustable. En esta diapositiva vemos el arco facial, que es la parte de iniciación de ponerlo en el articulador semiajustable, que este articulador funciona como un simulador de cómo se mueven sus dientes, ¿no? Sus movimientos excéntricos, tanto para adelante, hacia el lado derecho, hacia el lado izquierdo, de una manera circular, ovoide. Todo ese movimiento lo hace este articulador y con ese tipo de movimiento nosotros diseñamos su férula de relajación. Es por eso que es importante tener la discriminación para hacer una férula de relajación. Finalmente, esta férula, casi todas, por no decir todas, deben ser rígidas, porque muchas veces me dicen, no, que eso es muy tosco. No, doctor, me hicieron unos blandos y sentí muy cómodo. Señores, la férula tiene que ser rígida porque debe de nosotros prácticamente relajarnos los músculos que están contracturados. Al poner esta férula, los músculos se estiran y se oxigenan. Es cuando ustedes están cansados y prácticamente la espalda tiene, y se estiran la espalda y sienten una, digamos, tranquilidad, ¿no? Sienten una satisfacción, ¿no? Una mejoría, porque a nosotros al extender esos músculos prácticamente se vuelven a oxigenar, de estar todo el tiempo contraído, se oxigena. La férula funciona de algo así, de esta manera. Los músculos se estiran y se oxigenan y a la par protegen los dientes para que no puedan dañarse, desgastarse. Como le dije, mayormente son para dormir. Entonces, como ustedes ven en esta imagen, se colocan a fricción y quedan ahí en boca y el especialista, el odontólogo, garantiza de que esto no va a caer, ¿no? Porque muchos dicen, doctor, pero arriba y no tiene gancho, nada, y se me cae y me lo trago. No se lo va a tragar, no se preocupe. Esto tiene que ser evaluado, nosotros lo controlamos y le damos la garantía de que esto no se desprende, ¿no? Esto es lo que es una férula para dormir. Esta férula, como le mencioné, es con fines terapéuticos y lo tiene que usar de por vida. La férula ni es para usarla de por vida, porque el bruxómano es lamentablemente una persona que no va a poder eliminar esa enfermedad, solamente controlarlo. Por tanto, es indispensable que usted mantenga su férula de relajación controlada periódicamente por el especialista. El costo, ¿no?, de un tipo de tratamiento de esto en el mercado por un especialista es de 570 soles. Ustedes verán en nuestro centro médico, por nosotros mismos que somos especialistas, hacemos a un costo de 180 soles. Entonces, algo definitivamente al alcance de ustedes, que si tienen esta dolencia, no dejen de dudar y de buscarnos para poder evaluarlo y empezar su terapia, ¿no?, de este tipo de enfermedad que es el bruxismo. Entonces, queridos amigos, el centro médico está siempre dispuesto a atenderlos a cualquier duda, consulta y darles su cita, ¿no? Los invitamos
a comunicarse con nuestra secretaria, es la señorita Cintia Briceño, de una manera personal. El centro médico está desde las 9 de la mañana hasta las 8 de la noche, de lunes a viernes, y los sábados de 9 a 1, o por teléfono al 202-5061, que es nuestro teléfono directo. También hay correo electrónico que figura en pantalla, que es consultoriosmedicos@ciclima.org.pe. Bueno, queridos amigos, eso es todo por el día de hoy, y ya los invito para la siguiente semana con nuestro siguiente profesional que hablará de un tema de la salud para que ustedes puedan estar enterados y, bueno, prevenirlo, ¿no? Muchas gracias y buenas tardes.